Commissàriu nou in sa Asl. Ddi narant Antoni Onnis a su commissàriu istraordinàriu nou de sa Asl seti de Carbònia. At a pigai su logu de su diretori generali Mauritziu Calamida in is diis chi lompint. Custu a pustis de sa detzidida de sa Giunta Pigliaru de commissariai totu is Asl. Atuali dirigidori de su Servìtziu Igieni e Sanidadi Pùblica e dirigidori de su Dipartimentu de Prebènida de sa Asl seti de Carbònia, Antoni Onnis tenit agoa de issu una carrera professionali longa, madurada in Sardigna, Làtziu e Toscana, innui fiat responsàbili de diferentis incàrrigus. Crònaca de su Sulcis, unu mortu in Perdaxus. At pèrdiu su controllu de sa vetura e a pustis de una gruxada nc'est bolau a foras de sa bia furriendisì a francas a susu. Su bilàntziu est de unu mortu e dus fertos, su de su sciacu incapitau a s'obrescidroxu de domìnigu in Perdaxus. A su mortu ddi narant Mauru Stera, bint'annus, de sa Baronia, o Villaperuccio cumenti ddi narant in italianu. Is fertus funt Fabio Lai, bint'annus, e una piciochedda de cuindixi. Sa Fiat Punto ghiada de Stera, innui fiant sètzius àterus dus giòvunus puru, incapas po sa velotzidadi, at tocau sa caminera e antis de nci bessiri de sa bia nd'at isciusciau una mata. Igea, sighit a andada lestra su traballu de is ispriculadoris chi acusant a Igea de fura de dinai pùblicu, istrobu de gara pùblicas, trampa e cambiapari de votus, Totus reatus liaus a sa sociedadi de propiedadi de sa Regioni Sardigna. Sa presoni iant iant pediu is militaris po Giuanni Battista Zurru, Marco Tuveri e sa fancedda sua Daniela Tidu. De custus tres sceti Tuveri est ancora in presoni. Ananti de su giugi funt abarraus mudus totu is tres. In prus de custus, ddoi funt atrus sessantadus spriculaus de sa Procura de Casteddu, in mesu unas cantu personis de sa famìlia Farci de Nebida, chi no tenit perunu acàpiu cun is Farci de Carbònia, su cunsilleri regionali Giorgio Oppi, su nebodi de custu Enrico, su candidau a sìndigu in is ùltimas eletzionis Giuanni Marco Eltrudis, s'ex cummissàriu straordinàriu de Igrèsias Antonello Ghiani e àterus polìticus cumenti a Gigi Rubio, Frantziscu Pissard, Mario Cro, Riccardo Putzolu, Gianni Luca Giganti, Agostino Tolu e Frantziscu Furia. Totu figurantis a intru de cussu sistema tzirculari serrau e autoreferentziali cumenti dd'at definiu su giugi Giusepi Pintori, sistema chi guvernat is resursas postas de sa Regioni po is bonìficas segundu lògicas illegalis e sbregungias. A sighiri, una telefonada intre Tuveri e una de is duas fanceddas chi dd'ant imputau, funt fueddendi de is veturas de propiedadi de s'Igea e impreadas de is duus. Pagu duxentutrinta euros a su mesi e però a pustis no pagu prus nudda, nudda. No pagu ne mantenimentu e ne assiguratzioni, nudda de nudda. Aici ti podis pigai fintzas e unu Cayenne, Cicci. Noti de billa in Carbònia. Sa noti de su bintitres, est a nai cras a noti, ddu at un'àtera noa po s'editzioni duemillacatòdixi de is fainas de Paschixedda. In Carbònia si fait sa noti de billa, est a nai is bancareddas de su tzentru tzitadinu ant a abarrai obertas fintzas a mesunoti. Po s'ocasioni, a partiri de is otu de a merì, sa bia Gramsci s'at a serrai a su tràficu de is veìculus a motori. Sant'Anna Arresi Jazz, Est acabada ariseru sa primu parti de su de bintinoi festival in is làcanas intre Sardigna e Jazz. A oberri su merì, su meda apetau cuntrabascista sardu Riccardu Lai, presèntzia stòrica de su festival. Lai at sonau in su palcu de Sant'Anna Arresi in cumpangia de is mellus jazzistas. A sighiri, bàsciu is rifletoris de su Pala Nuraxi, Sa mosta de is grupus italianus prus connotus de su pùblicu, is Quinto Rigo e Roberto Gatto cun unu progetu totu dedicau a s'erèntzia musicali de Frank Zappa. Su festival, a pustis de unu pàusu po Paschixedda, at a torrai su bintiseti de su mes e Idas. Tratalias, is maistus, domus obertas. Acontèssia beni arrennèscia cussa apariciada in sa cabexida in Tratalias. Po domus obertas, s'antica biddixedda si nd'est torrada a apoderai de sa mòvida de unu tempus e is domixeddas bècias si funt furriadas in butegas artesanas, coxinas e seu de unu presèpiu sardu aberu cun figurantis fraigaus a manu e bistius cun su costùmini de su logu. Meda sa genti chi de is biddas de su Sulcis est lòmpia in Tratalias po bivi s'incantu de Paschixedda, su de una borta fatu de cosas simplis. Custas is noas de oi, si torru a donai a totus una una bona Paschixedda e unu diciosu annu nou. Sardu.